Sīsū te te ʻalu ai. ʻĒmeni. Tau lotu. ʻOtua Māfimafi, hāʻele mai, polokalama mau kamata ni, mau ako Tohi Tapu, pea mo hono huluhulu e ngaahi folofola ko eni, ʻikai ke fai ʻaki ia e poto ʻa e tangata, ka mau ʻilo fakapapau, ʻoku fai ʻaki pē ia Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ne hanga ʻo fakamaama homau ngaahi ongoʻanga. Tāpuekina kimautolu kotoa pē, ʻoku mau kau fakataha ʻi he ako Tohi Tapu, ʻa ko eni fakamaama e ngaahi folofola ko eni, langilangiʻia pē ʻa e ʻAfiona. Huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tapu pē ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. ʻOku ou kole pē ke u hūfanga ai pē fakatapu, toutou ʻaofaki atu pea mei he platform ʻa Tā ō pē mo koe Sīsū, tā ʻetau faingamālie ko eni ke hoko atu ai pē ʻetau huluhulu ʻa e folofola, hangē ko ia ʻoku tau angamaheni he ngaahi pongipongi Sāpate kotoa pē, tokonia ia kiate kitautolu kau malanga ki hono malangaʻi e ngaahi folofola ko eni he ngaahi Sāpate ka hoko mai. Ka meʻa tēpū, fakalotolahi pē kiate kitautolu, tau kau mai, ke tau fanongoa e folofola, tau ako pea mei heʻene folofola, tau fitu ki he ngaahi lēsoni ʻe fā ko eni, maʻa kitautolu kotoa pē ʻo e siasi, tau ō ai pē ki he ngaahi feohiʻanga, malanga pe ko fē e ngaahi fungavaka ʻoku tau ʻi ai, tau fanongo ki heʻene folofola ʻoku ʻi ai e ngaahi puipuituʻa, tau ʻilo ki he moʻoni e folofola. Ko ia ʻoku ou talitali fiefia kimoutolu kotoa pē, houʻeiki mo e kāinga, siʻi ngaahi tamai, siʻi ngaahi faʻē, kimoutolu ʻoku faʻa tohi mai, kimoutolu ʻoku mou faʻa kau mai ki heʻetau ngaahi polokalama live stream ʻa e platform ʻa e Tā ō pē mo koe Sīsū, tokoni pē kiate kitautolu, ʻa e meʻa tēpū hotau ngaahi laumālie, ko e meʻa mahuʻinga ia hala fononga ʻo e māmani ko eni, tau fakatokangaʻi pē ngaahi taʻau ʻo e māmani ko eni pea mo hono tūkunga kae fakafetaʻi. Tau ʻilo fakapapau ʻoku lahi ange pē ʻa e ʻOtua ʻoku tau ʻa e ʻEiki ko eni ʻo e toetuʻu. Hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, tau kei fononga mai pē hili eni e faʻahitaʻu ʻo e Lēniti, tau aʻu mai ki he faʻahitaʻu ʻo e pekia pea mo e toetuʻu, fakamanatu pea tau kei fononga eni he ngaahi talanoa ʻo e toetuʻu ʻa e hāhā holo ʻa Sīsū Kalaisi ki heʻene kau, tau fononga eni he faʻahitaʻu toetuʻu. Faʻahitaʻu ia ʻoku tau ʻilo, fakaʻosiʻosi e ngaahi ngāue ʻa Sīsū ʻi māmani, pea ne hā holo ki he kau ako hili ko ia pea ne hāʻele ki langi, pea ne tuku mai ha fekau. Pea ko e fekau ko ia ʻoku tau kei fononga ni. Mātiu 28 talanoa ki he ngaahi kosi ke mou ō ʻo papitaiso e kakai kotoa pē, ke nau hoko ko ʻeku kau ako pea malangaʻi e ongoongolelei. Talaki e ongoongolelei, ko e hā e ongoongolelei ko ia? Good news. ʻA ia ke tau tui kia Sīsū Kalaisi naʻa ne pekia he funga e kolosi. ʻIlonga ia, pea ʻikai ke ngata ʻene pekia pea toe tuʻu, ke ʻilonga ia ʻe tui ki ai, he ʻikai te ne ʻauha, ka te ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Ko ia ʻoku talitali fiefia kitautolu, lava hotau ngaahi lele mai ʻetau ngaahi uike lotu, mo ʻetau ngaahi lotu, mo e ngaahi meʻa ko ia polokalama ʻa e platform ni he Uike Tapu, pea aʻu mai ki he pekia, pea fakamanatu pekia mo e toetuʻu ʻo e taʻu 2022, fakafetaʻi, hoko atu eni ʻetau fononga, ʻa ʻetau huluhulu ʻa e ngaahi folofola faka-Sāpate, ko e ʻuhinga pē ke tokonia kitautolu kau malanga, kau maʻa kitautolu kotoa pē. Ko e ngaahi lēsoni ʻaho ni, ko e ngaahi Sāpate ia ʻe hoko mai mei muʻa, ko e ngaahi lēsoni Saame, ko Saame 30, fai ai ʻetau huluhulu he ʻaho ni, pea mo e hoko atu ki ai hono ua, ko e tohi Ngāue, vahe 9, veesi 1 ki he 20, kae ʻumaʻā foki mei he Fuakava Foʻou, tohi Fakahā, vahe 5, veesi 11 ki he 14, pea pehē foki he Kosipeli, naʻe hiki tohi ʻe Sione, vahe 21, pea ko e vahe fakaʻosi ia e Kosipeli naʻe hiki tohi ʻe Sione, vahe 21, veesi 1 ki he 19, tau luelue pē ai, tau fakamaama, ha ngaahi tefitoʻi fakakaukau e ngaahi talanoa kotoa ko eni ke fakamāʻopoʻopo kinautolu ki he talanoa e Kosipeli, ke fai ai hano malangaʻi, fai ai ha fakalotolahi, pea ʻofongi fakalaumālie ʻa e kaungā pilikimi pea mo e kaungā Kalisitiane. Sai, ko Saame 30. Tui pē au hangē ko ʻetau ngaahi vete, pea hangē ko ʻetau ngaahi fakaʻuhinga, tau fononga mai fakapuipuituʻa. Saame 30, nofo ia he pupunga Saame ʻo e puka ʻuluaki. ʻA ia ko Saame ʻuluaki ki he Saame fakataha. Pea ʻoku nau nofo ia he under ia ʻi he malumalu e tohi Sēnesi, e talanoa ki he fakatupu meʻa ʻa e ʻOtua. ʻO ʻikai ke ngata pē ʻi he ngaahi angahala ʻoku fou ai e ngaahi malaʻia ʻo e kakai ʻoku nau fou ʻi he konga, ʻoku ʻikai ke nau fakalaulauloto ki he lao ʻa Sihova. ʻIkai ke ngata ai ko e ngaahi monūʻia, talanoa e ngaahi pupunga Saame ko eni ki he ngaahi monūʻia kinautolu ʻoku nau fakalaulauloto ki he lao ʻa Sihova. Lao ʻa Sihova ʻenau manako, Ko ia ʻoku nau fononga mo ia ʻaho pea mo e pō. ʻA ia ʻoku nofo ai Saame 30 he pupunga ko e fatongia pē Saame, ʻasi heʻene heading pē ko e lotu fakafetaʻi, ʻikai ke ngata ai, ko e Saame ʻa Tēvita ki he hufi fale. ʻA ia ʻoku matamata pē he kau fakatotolo Tohi Tapu, he ʻikai ke fuʻu talanoa eni ki he hufi ʻo e temipale, he ko e ngāue pē naʻe tokateu ʻe Tēvita, pea toki hufi ʻe Solomone. Matamata pē eni ia ko e hufi ʻe Tēvita hono ngaahi palasi, pe ko e ngaahi kolo ʻo Tēvita. ʻIkai ke ko e meʻa tēpū ia heʻene foʻi tefito e Saame, ko e fakakaukau e hufi fale, ko e fakakaukau e fakahikihiki, ko e fakafetaʻi, ko ha ngāue kuo ikuna, pe ha ngāue kuo lava. Tau ʻomai e foʻi nāunau ko ia, ʻomai ange ki he Saame, ko e nāunau ko ia, ʻa e fiefia pea mo e fakafetaʻi ʻa e tokotaha fatu Saame, ko e ʻuhinga ko e ngāue ʻa e ʻEiki naʻe fai ki heʻene moʻui. Lava e ngāue ko eni kuo ikuna, ka ko e hā e meʻa ʻikai ke veesi ʻuluaki, tau fakatokangaʻi e veesi ʻuluaki. Te u fakahīkihikiʻi koe ʻEiki he kuo ke fusi hake au. Pea naʻe ʻikai te ke tuku hoku ngaahi fili ke luki ʻiate au. Sio, tau fakatokangaʻi e talanoa pē veesi ʻuluaki ia, ʻuhinga eni e fakahikihiki ʻoku fai. ʻUhinga eni e fakalāngilangi, ʻuhinga eni e ikuna ngāue kuo lava, hufi fale, ko e talanoa ko e ngāue kuo ola, ko e ola e ngāue kuo kakato. Pea ko e hā leva e meʻa naʻe hoko, fai e fakahikihiki ʻEiki. He ko e hā e ʻuhinga, ʻikai ke fuʻu ʻuhinga fēfē ko e hufi fale ka ʻoku tefito ʻi he nāunau ʻo e ikuna ko e ʻuhinga ko e fusi hake ʻe he ʻEiki ʻa e laumālie ʻo Tēvita naʻe tuku ki hono ngaahi fili. ʻA ia ʻoku talanoa eni, hangē ha moʻui kuo liukava, hangē ha moʻui kuo toetuʻu hake mei he mate ki he moʻui. Pea ʻuhinga ia e hufi fale, pea mo e ikuna, pea mo e ola ngāue, fakafetaʻi, meʻa e kau tangata, kau mā, kau fefine, ko e ʻuhinga ko e lava e ngāue, tatau tofu pē ia mo e taimi ʻoku tau meʻe, pea tau fiefia ai, he tau ʻilo ko ʻetau ngaahi angahala kuo fakamolemole. Talanoa ki ai Saame 30, Saame 31. Talanoa ki ai e himi ko eni punake ʻa Molitoni 530, ʻoiauē monūʻia ha taha ʻoku ne ʻilo heni, ko ʻene ngaahi hia kuo fakamolemole. Ko e taimi ia kuo kātoanga, hangē ko e fakakaukau e hufi fale, ʻetau mahino kiate kitautolu, kuo fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. Hangē ko eni ko e tala, kuo fusi hake ʻe he ʻEiki ʻa Tēvita mei he vanu e mate, pea hono tuku ki hono ngaahi fili. Sio ki he veesi 3, ʻEiki kuo ke fakahāʻele hake hoku laumālie mei Hētesi. Meiate kinautolu ʻoku hifo ki he luo, kuo ke ui mai ʻeku moʻui. Sio, ko e talanoa ia ʻo e Saame, ʻo e fakafetaʻi, ʻo e hufi fale ko eni. Ko e talanoa ia ʻo e moʻui. Hangē ha talanoa ʻo ha moʻui naʻe toloto ʻi he angahala pea mo e mate. Ka kuo fusi hake, kuo fakahāʻele hake ʻene moʻui mei Hētesi. Hētesi ia, angahala ko hono huhu e angahala ko e mate, ko e ʻauha. Ko hono tau eni, ʻoku hanga ʻo fakahāʻele hake hotau laumālie mei Hētesi. Ko e talanoa ia ʻa Tēvita. Pea te tau talanoa fakafoki ki he ngaahi fakamanatu naʻa tau fai he pekia pea mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa e hifo ʻa Sīsū, ikunaʻi ʻa Hētesi, mate ko faʻahohuna, 377. Faʻao pē ʻe Sīsū, kuo ne hau ʻi Hētesi. Ngāue naʻe fai ʻe he ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi, ʻo ne ikuna ʻa Hētesi. Hangē ko eni ko e talanoa ʻa e Saame, kuo fakahāʻele hake hotau laumālie mei Hētesi, ʻa kitautolu naʻe pau ki he mate, faʻahinga tangata. Ko kitautolu naʻe pau ki he mate, ka ko e ʻuhinga ko e pekia pea mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻO hangē ko ia ko e taʻanga ʻa e Saame 30 ko e taʻanga e hufi fale ʻi he ikuna kuo tau fai. ʻOku ʻikai ke tuʻunga ai haʻatau ivi. Tau sio atu tautolu mei he perspective ʻo e pekia mo e toetuʻu ʻo hoko mai ʻa Sīsū ki he Saame 30. Naʻe ʻikai ke tuʻunga ai haʻatau ivi. Pe naʻe tuʻunga nai he hā ʻetau ikuna, pea mo e kātoanga ikuna ko eni hufi fale ko eni, naʻe tuʻunga pē ia he pekia pea mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia ʻoku tau lau he kau, ke tau kau he lau he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e Saame 30, hoko hifo pē ka laulau hifo pē, aʻu hifo ki he veesi 11, kuo ke liliu ʻeku tangi laulau ko e meʻa ke u meʻe ai. Kuo ke vete hoku tauangaʻa ʻo noʻo hake, fakatokangaʻi ko e foʻi mood pe ko e foʻi laumālie ia ʻo e Saame 30, ko e fakafetaʻi ʻo e tokotaha ko eni pe ko e Saame, fakafetaʻi ʻa Tēvita, ko e ʻuhinga ko e hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻohake ia, hangē ko e Saame 1, ʻohake ia mei he kelepela, muddy clay, ne fokotuʻu ia, toka lelei, fokotuʻu ia, ʻi heʻetau kau he lau mo lau he kau, ko e ʻuhinga pē ko Sīsū Kalaisi. Mālie ʻaupito, mālie. Haʻu pē ki he veesi fakaʻosi ʻo e Saame tokoua, koeʻuhi ke hiva ki he ʻAfiona, ʻe hoku lāngilangi ʻe ʻoua ʻe tūkua, ʻe Sihova ko hoku ʻOtua te u fakafetaʻi kiate koe ʻo taʻengata. Sio ki he laumālie moʻui ʻa e tokotaha, fakaʻamu ke tau malangaʻi. Laumālie ʻa e tokotaha ʻoku ʻia Kalaisi ʻene moʻui. Laumālie ʻa e tokotaha ʻoku fakatomala, vete ʻene ngaahi angahala, ne tui ki he taʻataʻa ʻo Sīsū, tui ki he folofola, ʻoku lea ki ai e tohi Fakahā, ʻoku fō hono kofu he taʻataʻa ʻo e Lami. ʻOku talaloto ia e moʻui ʻa e laumālie ko ia. Te u fakafetaʻi, ʻEiki, te u hiva pē ho ʻofa, ʻaho mo e pō kotoa. Fai ho fakalāngilangi ʻo aʻu ki ʻitāniti. Saame 30 ē, ʻoku ou tui, mahino ʻaupito pē e faʻahinga laumālie, pea taau pē ke huufi e fale. ʻOku ʻikai ke tau nofo atu ʻo fakakaukau pē, ko e huufi fale, ko ʻetau nofo ke fakakaukau e huufi fale, ko e ikuna, ko e ola e ngāue kuo kakato. Hā e ngāue ko ia? ʻA e ngāue naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi maʻa ʻetau moʻui. Taau ke tau fiefia pea tau meʻe kotoa ai. Hangē ko e ngaahi fehuʻi ne fai heʻetau ngaahi fononga mai ʻi he ngaahi taimi ʻo e fakamanatu e Easter pea mo ʻetau ngaahi ako Tohi Tapu, ʻetau ngaahi uike lotu, fehuʻi ko e hā leva kitautolu ʻe fai maʻa Sīsū? Hā leva kitautolu ʻe foaki maʻa Sīsū? Hā e meʻa kitautolu ʻe fai ke fakafetaʻia e huafa ʻo Sīsū? ʻO hangē ko e uki ʻoku fai ʻe he Saame 30. ʻA ia ko e lēsoni ʻuluaki ia, toki maʻu faingamālie pē, ʻa e talanoa ko ʻetau hints pē ʻa e ngaahi tefitoʻi fakakaukau, tau fakalūkufua in general ʻo e Saame ko eni, ē, mālie ʻaupito. Tau hoko leva ki he lēsoni hono ua, ko e lēsoni hono ua, ʻa ia ko e tohi pē konga ia mei he Fuakava Motuʻa, ka ʻoku ngāueʻaki he fononga ia he fakafeangai ʻi he tohi Ngāue, ē, mālie ʻaupito ko e tohi Ngāue eni, vahe 9, ʻoku ou tui pē hangē ko hoʻomou meʻa ai, naʻa tau ʻosi talanoa pē ki ai, ngaahi puipuituʻa ko e tohi eni matamata pē, ko e tohi eni hoko atu eni ʻe Luke, ʻene fatu kosipeli, ʻene kosipeli, hoko atu ai pē eni ki he tohi Ngāue ʻa e ʻAposetolo, ki he ngāue, hili eni hāʻele hake ʻa Sīsū, ka ko e fononga atu eni ʻa e kau ako ʻe talaki e kosipeli. ʻIkai ke ngata ai, hiki ai pē ʻe Luke ʻa kinautolu e kau ʻaposetolo, naʻa nau hopo hake ko e ngaahi ipu mātuʻaki fili, ke talaki e folofola ʻa e ʻOtua. ʻA e kakai naʻe meʻangāue ʻaki e fili, ke fakatangaʻi e lotu. Ko eni ko e liliuʻanga ʻenau moʻui, liliu kinautolu he ʻEiki, ʻa e kau ʻaposetolo, ʻa e kau helo ko eni ʻo e Fuakava Foʻou, hangē ko eni ko e tangata ko Paula. Ko Paula, ʻa ia ko ʻene ʻuluaki ui ko Saula, ko Saula ko hono hingoa ʻene ngāue, ʻene hanga fakatangaʻi e kau Kalisitiane. Ne puke e kau Kalisitiane ke kinisi, aʻu ai pē ki hono fakapoongi kitautolu, fakatangaʻi ko e ʻuhinga ko ʻenau tui, ko ʻenau malangaʻi ʻa Sīsū toetuʻu ko eni naʻe toki hāʻele hake. Kau ai e tangata ko eni ko Saula. Pea hili ko ē ʻene liliuʻanga e moʻui, ʻa ia ko e talanoa ia ʻa e Ngāue vahe 9 veesi 1 ki he 20. ʻOku ou tui te u maʻu faingamālie ʻo lau, te u lau, te u talanoa fakalūkufua pē ʻoku tau angamaheni kotoa pē. Pea mo e talanoa ko eni. Tangata ni ko e ului ʻa Saula ko eni, ke ne hoko pea malangaʻi leva e kosipeli pea ne ʻikai toe ui ko Saula, ka hingoa leva ko Paula. ʻA ia ko e Ngāue vahe 9 ia, pea ko e veesi 1 ki he 20, te maʻu faingamālie ʻo lau, pea ʻoku ou tui ke meaʻi, houʻeiki, pea ʻoku ou tui ke meaʻi, pea u laveʻi pē ʻa e talanoa ko eni, ne fononga hala ki Tāmasikusi, ke ne fononga pē ke fai hono fakatangaʻi e kau kakai ʻoku nau tui, kakai lotu, e kakai ʻoku nau nofo, nau malangaʻi e kosipeli. Pea fai ai ʻe Sīsū, hā mai naʻa ne kinisi leva ʻa Saula ʻi he hala ki Tāmasikusi. Fakatokangaʻi hifo pē veesi 3, Ngāue vahe 9 veesi 3. Pea ʻi heʻene fai fononga fakaofiofi ki Tāmasikusi, fakafokifā naʻe malama takatakai kiate ia ha maama mei he langi. Pea tō ia ki he kelekele ʻo ne fanongo ki ha leʻo ʻo pehē mai, Saula, Saula, ko e hā ʻoku ke fakatangaʻi ai au? Veesi 5, pea pehē ʻe ia, ʻa ia ko Saula eni, ʻEi, ko hai koe? Veesi 6, pea meʻa mai ʻe ia, Ko au Sīsū, ʻa ia ʻoku ke fakatangaʻi. Ka ke tuʻu ā ʻo hū ki kolo, pea fakahā ai kiate koe haʻo meʻa ʻe fai. Pea toki hoko hifo ai pē e talanoa ia. ʻAlu e fakatalanoa aʻu ko ē ki he veesi 19 pea mo e veesi 20. Pea hili ʻene fai ʻene kai naʻa ne mālohi. Pea malanga ai ʻe Saula ʻi Tāmasikusi, pea ne nofo mo e kau ako ʻi Tāmasikusi ʻi he ngaahi ʻaho ʻe niʻihi. Veesi 20, pea naʻa ne hanga leva ʻo malangaʻi ʻa Sīsū ʻi he falelotu ʻo pehē, Ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. Mālie lahi. Tau fakatokangaʻi, Ke liliu tangata e ʻOtua. Mo meʻa ʻi kimoutolu houʻeiki ʻe talanoa ia, fononga hifo e veesi 11, 12, ne aʻu ki loto fale ʻo ʻAnanaia, fai hono fakamoʻui, fakatō, hā mai e ʻāngelo, fakahā kia ʻAnanaia, mo e ngāue naʻa ne fai, manavahē ʻa ʻAnanaia. Ko e ʻuhinga ko e tokotaha ʻoku ne hanga fakatangaʻi, kae kehe. Hoko hifo e talanoa, ʻikai ke toe lave lahi ki ai. Kau tau tui mo meʻa, ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ia heni, maʻa kitautolu e talanoa, tau fakatokangaʻi ki he ngaohi, ke ngāueʻaki he ʻOtua e kakai pē naʻa ne fakatanga, ngāueʻaki he ʻOtua e angahala, ʻa e ngaahi angahala ko eni pe ko e kakai ʻoku nau hanga fakatangaʻi ia, ke ne hoko ko eni e ipu mātuʻaki fili. Ka tau fakatokangaʻi ki he liliu tangata, liliu fefine, liliu moʻui ʻa e ʻOtua ʻi he faʻahinga e tangata. Mei he ʻaneafi pē naʻa ne fakatangaʻi ʻa Sīsū. Kīnisi, haʻu ki he ʻaho ni mo e pongipongi, ne tuʻu hake ʻo malangaʻi. Pea te toki fononga ai pē tohi Ngāue vahe 10 vahe 11, talanoa e ʻohovale e kakai he taimi ko ia. ʻOhovale atu ko eni ko Saula eni, ʻa eni ko hingoa ko Paula, ko ia naʻa ne fakatangaʻi ʻa Sīsū, ko eni ko tuʻu kāivi ia. ʻI he moʻoni hono malangaʻi, ko e hā e meʻa naʻa ne malangaʻi, he ngaahi falelotu, ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. Fakafetaʻi, ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. Liliu moʻui e tangata. Pea ʻoku ou tui, hangē ko e fehuʻi, hā ʻetau ngāue, tau fakatangaʻi ʻa Sīsū. Pea ʻoku ou tui ko e fakatokanga pē ia kiate kitautolu. ʻI haʻatau lea, naʻa mo ʻetau fakaʻuhinga e Tohi Tapu, naʻa mo ha ngāue, meʻa ʻoku tau fai he ngāue ʻa e siasi, naʻa mo e ngāue ʻoku tau fai, naʻa mo ʻetau moʻui fakafoʻituitui, naʻa ʻoku tau fakatangaʻi fakaʻaho pē ʻa e moʻoni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻofongi lelei ia kitautolu. Paula, ko Paula eni, ko Saula eni naʻe kīnisi. Pea ne ʻā ai ʻo ʻilo, kui e fofonga. Ka toki ʻave ai ʻo fai hono fakaʻā, ka ne ʻā ʻo ʻilo, pea ne ʻeke, ko hai koe? ʻEiki, ko hai koe? Kae mālie e tali, ko au Sīsū, ʻa ia ʻoku ke fakatangaʻi. Pea ʻoku ou tui pē ʻoku totonu ke ʻofongi maʻu pē ʻetau moʻui fakafoʻituitui, kau malanga, kitautolu he fononga e ʻaho, naʻa ʻoku ʻi ai haʻatau lea, naʻa mo ʻetau fakaʻuhinga Tohi Tapu, naʻa mo ʻetau fononga ʻetau moʻui, e ngāue ʻoku tau feohi mo hotau kaungā fononga, naʻa ʻoku tau fakatangaʻi ʻa Sīsū ʻi he ngāue ʻoku tau fai. ʻOku ou tui ko e meʻa lelei ʻaupito ia ke fakatokanga fakaʻaho, fakatokanga meʻa hopo e lā, mahuʻinga ia ʻetau lau pē ʻene folofola. Mahuʻinga e uki, ʻa e mahuʻinga e lau, fakamoʻumoʻua pē ʻa e tangata ia pea mei he lau ʻa e folofola. He ko ʻetau mavahe pē mei he folofola, ʻo fai e fakaʻuhinga e tangata, ʻo fai e fakafononga pē without the Bible, the words of God. Tau tui ko e lahi e taimi ʻoku tau fakatangaʻi ai ʻa Sīsū. Tau fakatangaʻi heʻetau lea, heʻetau ngāue mo e hā e ngāue ʻoku tau fai. Kae mahuʻinga ia, lotu pē, lau e folofola, every day. Faingamālie kotoa pē ʻoku tau maʻu. ʻI he faingamālie, mo e ʻikai ha faingamālie. Lau fakamoʻumoʻua pē kitautolu he fellowship, pea mo ʻetau feohi mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻuhinga, ʻoua ʻe hā ava e fili ke hū mai, ke tau hanga fakatangaʻi ai ʻo hangē ko e talanoa ko e Ngāue vahe 9 ē, ʻoku ou tui, toki lau, fakalautelau, talanoaʻi hono ngaahi mahuʻinga, kae kehe ko e anga pē fakaʻuhinga in general ʻo e talanoa ko e mahuʻinga ʻaupito, tokangaʻi kitautolu naʻa tau fakatokangaʻi, naʻa tau fakatangaʻi fakaʻaho pē ʻa Sīsū, ʻikai ke ngata ai, ko ʻetau kaveinga malanga, ko e meʻa ia ke tau malangalanga he ʻaho ni. ʻOfongi mai ia ʻe he tokotaha ko eni naʻe liuanga ʻene moʻui. ʻA Paula, Saula, hoko ko Paula, ne tuʻu pē ʻo malangaʻi he falelotu. Sīsū ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. Mālie ʻaupito, ē? ʻA ia ko e tohi Ngāue ia, vahe 9, veesi 1 ki he 20. Tau hoko leva eni ki he potu tohi hoko mei he Fuakava Foʻou, tohi Fakahā, vahe 5, pea ko e veesi 11 ki he veesi 14. Kiʻi veesi nounou eni ka ʻoku ou tui ne hanga huluʻi mai ʻene fakakaukau. ʻOku tau faʻa ngāueʻaki he Saame 33. Saame 33 pea ko e veesi 3. Saame 98 pea ko e veesi 1, pea ʻasi pē ia ʻi he ʻAisea 42 pea ko e veesi 10. ʻOku talanoa ai ki he sing a new song, ke hiva ʻa e hiva foʻou. Pea ʻoku lahi pē taimi ʻe niʻihi ʻoku tau faʻa fakaʻuhinga pē ngaahi potu folofola ko eni Saame 33, Saame 98, ʻAisea 42, ke hiva foʻou ko ē, tau pehē ko ha faʻahinga hiva foʻou pē ke tau liuanga ʻetau moʻui mei he meʻa motuʻa pea tau hiva hiva foʻou, ē. Taimi ʻe niʻihi ʻoku tau faʻa feinga ke fakaʻuhinga mei tuʻa hiva foʻou ko ia ʻi he talanoa Fuakava Motuʻa, ngalo ʻe tautolu ʻoku ʻosi vete pē ia ʻi he Tohi Tapu ʻa e ʻuhinga e hiva foʻou ko ia. Ko e hā e hiva foʻou? Pau pē ke ʻi ai e taʻanga foʻou, ko e hiva foʻou, ko e ʻuhinga ke te toe faʻu kita hiva foʻou, pe ko e ʻuhinga matamata pē ke te fakatomala, pe ko te tafoki mei he ngaahi ʻulungaanga, fai ha meʻa foʻou, ʻikai. ʻOsi talanoa pē ʻi he Tohi Tapu ia ʻa e hiva foʻou ko eni, ʻa eni ʻoku ʻasi ia ʻi he Fakahā vahe 5 veesi 11 ki he 14. Kapau te ke foki ʻolunga pē Fakahā vahe 5 ka talanoa ai ki he hiva foʻou, tafito ke ʻasi ʻene veesi 9, talamai, naʻa nau mamata atu kiate kinautolu naʻa nau ʻafio he taloni, mātuʻa ʻe 24 mo e kakai ko eni, talamai naʻa nau hiva ha hiva foʻou, veesi 9 ia. Pea naʻa nau hiva ha hiva foʻou. ʻA ia leva ko e hā e hiva foʻou ko ia? ʻA ia ko e Fakahā vahe 5 ia, veesi 11 ki he veesi 14. Taau pē ʻa e Lami ne mate tāmateʻi ke lau kiate ia e mafai mo e koloa, mo e poto, mo e mālohi, mo e fakaʻapaʻapa ia, mo e kolōlia, mo e fakafetaʻi. Taau pē ki he Lami ne mate tā, ko e ʻEiki ko Sīsū, ko e hiva foʻou eni. ʻAsi foki ia he Fakahā vahe 5 ko e pehē ko e taau ke lava ko ia pē ʻoku ne ʻafio he taloni ʻa e Lami, ko eni naʻe mate tāmateʻi, ke ne hanga ʻo lava ʻo vete ʻa e takainga tohi. Pea ko e takainga tohi ko e ʻuhinga naʻe fai ai e hiva foʻou, fai ai e hiva fakafetaʻi, he naʻe ʻikai ke toe lava ha taha, māmani pea mo langi, ko ia pē ne ʻafio he taloni. ʻA e Lami ko eni ne mate tāmateʻi. Pea ko ʻetau mahino pē ko e ʻEiki ia ko Sīsū Kalaisi. Ko ia ʻoku ne ʻafio he taloni he tohi Fakahā, mamata kia Sione ki he fuʻu kakai ʻoku nau tuʻu mei he langi. Pea ko e hiva foʻou eni, ʻa ia ʻoku hangē ko ʻeku talanoa ki ai. Pau leva te ke malangaʻi Saame 33, Saame 98, ʻAisea 40, ki he hiva foʻou ko ia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha hiva foʻou mei tuʻa, mei tuʻa Tohi Tapu. Ko e hiva foʻou eni he Fakahā vahe 5. Taau pē ʻa e Lami ne mate tāmateʻi ke ʻaʻana e kolōlia, mālohi, fakaʻapaʻapaʻia, fakafetaʻia. ʻA e Lami ne mate tāmateʻi, ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA eni naʻe pekia pea mo e toetuʻu, ko ia ʻaʻana, ko ia, ko e hiva foʻou ia. Pea ʻoku toe mālie ʻaupito Fakahā vahe 5 ia veesi 11 ki he 14, ko ʻene lava ia ke mahino kia kitautolu, that's the new song. Ko e hiva foʻou ia ke tau hiva ʻaki, ʻetau fakafetaʻia e Lami ne mate tāmateʻi. ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia naʻa ne pekia pea toetuʻu, ko e ʻuhinga ke tau lau ai ki he kau pea tau kau he lau, ki he kalauni, ki he puleʻanga pea tohi hotau hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui. ʻA ia ko e Fakahā vahe 5 ia, veesi nounou ʻaupito pē ia, tui feʻunga mālie ʻaupito pē ia, ke na hano malanga, Fakahā vahe 5, pea ko e veesi 11 ki he 14. Tau ko ʻetau lēsoni fakaʻosi, talanoa ia pea mei he kosipeli, ke tau luelue lelei hono ngaahi veesi, hono ngaahi fakaʻuhinga, pea fakamāʻopoʻopo fakalūkufua ngaahi talanoa. ʻA ia ko Sione vahe 21, ko e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi, hono hiki tohi ʻa Sione, pea ko e vahe 21, veesi 1 ki he 19. ʻA ia ko e talanoa eni hā ʻa Sīsū ki he kau ako ʻe toko fitu. Hā ʻa Sīsū ki he kau ako ʻe toko fitu. Ka tau laulau pē ngaahi veesi, tau laulau pē ngaahi veesi. Veesi 1 ki he veesi 3 pē, hili ʻa e ngaahi meʻa ko ia naʻa ne toe fakahā ai ki he kau ako ʻi he tahi ʻo Taipilio. ʻA ia ko e tahi ʻo Taipilio, ʻuhinga pē ia ki he tahi Kāleli. ʻE hasi ai ʻia Mātiu vahe 28 veesi 16, talanoa ia he tahi Kāleli. Pea ko eni ʻa e anga ʻo ʻene fai, veesi 2, naʻe ʻi ai ha fakataha ʻa Saimone Pita, Tōmasi, ʻa ia ʻoku ui ko Titimasi, Nātaniela, tama mei Kena ʻi Kāleli, mo e ongo foha ʻo Sēpeti, mo ha toko ua kehe ʻo nau ʻo ʻene kau ako. Pea lea kiate kinautolu ʻa Saimone Pita, te u ʻalu ʻo toutai. Pea nau pehē kiate ia, te tau ō foki mo koe. Pea naʻa nau ʻalu ʻo heka he vaka, pea ko e pō ko ia naʻe ʻikai te nau momoʻi maʻu ha meʻa. Hangē ko e talanoa, ʻalu eni e foʻi kau ako ko eni ʻe toko fitu, talaange ʻe Pita te nau ō fai ʻa e toutai. Pea hili ʻenau ō toutai he pō ko ē naʻe ʻikai ke maʻu ha meʻa ia ʻi he tahi Kāleli. ʻIkai ke maʻu ha ola. Hoko mai leva ki he veesi 4 mo e veesi 6. Pea ʻi heʻene hengihengi hake, naʻe tuʻu ʻa Sīsū ʻi he matātahi. Manatuʻi ko e talanoa ko eni, teʻeki ke nau ʻilo, ʻosi hiki tohi pē ia ʻe Sione. Ka teʻeki ke fuʻu ʻiloʻi ia he kau ako ko Sīsū eni tuʻu mai he matātahi. Ē? Pea ʻi heʻene hengihengi hake naʻe tuʻu ʻa Sīsū ʻi he matātahi, ka naʻe ʻikai ʻaupito ʻilo ʻe he kau ako ko Sīsū ia, hangē ko e fakatalanoa. Pea lea ʻa Sīsū kiate kinautolu, Tamaiki, ʻoku ʻi ai hamou kiki? Pea nau tali ki ai, ʻOku ʻikai. Veesi 6. Pea pehē ʻe ia kiate kinautolu, ʻAʻau ʻa e kupenga ki he mataʻu ʻo e vaka, pea te mou ola. Pea nau ʻaʻau ai, pea ʻikai ke nau matoho eni, koeʻuhi ko e lahi ʻa e ika. Hangē ko e fakatalanoa, tuʻu atu e tangata, pea mei he matātahi, hangē teʻeki ke nau fakapapau, ʻilo foki ia he hiki tohi ʻa Sione, teʻeki ke nau fakatokangaʻi, pea tala atu mei he lea atu mei he tangata ko eni, ʻOku ʻi ai hamou kiki, tamaiki? Pea talamai ʻikai. Talamai ʻaʻau ʻa e kupenga ki he mataʻu ʻo e vao pea te mou ola. Pea talamai naʻa nau ʻaʻau. He ko e talu ʻenau ʻalu he talanoa ki he ngaahi kosipeli ki heʻenau ngangau ʻi he pō, mo ʻikai ke maʻu ha ola ia. Ko eni toe lea pē tangata nau ʻaʻau ki he mataʻu ʻo e vaka, pea nau fiu matoho ʻa e lahi ʻo e ika. Tau hoko atu ʻetau talanoa. Veesi 7 ki he veesi 14. Ko ia naʻe pehē ki ai ʻe Pita, ʻe he ako ko ia naʻe ʻofa ʻa Sīsū, ko e ʻEiki pē. Matamata ka sai ka Pita ia ko e ʻEiki eni ia. Ko e hā e meʻa fakaofo ko eni ʻoku hoko ko eni, talu ʻetau toutai ʻikai ke maʻu ha meʻa ia. Ko eni lea mai pē tangata, matamata ko e ʻEiki pē. ʻIkai ke. Pea ko Saimone ʻa Maka foki, ʻi heʻene fanongo leva ko e ʻEiki ia, naʻa ne nonoʻo hono kofu he vala pē ʻo ne hopo ki tahi, ka ka omi ʻa e kau ako kehe ʻi he kiʻi vaka, he ʻikai ke nau loko mamaʻo mo ʻuta, feʻunga nai mo ha kiupite ʻe 200 ʻo nau taulani mai ʻa e kupenga mo e ika. Pea nau hifo ai ki ʻuta, naʻa nau vakai ki ha afi malala ʻoku tuʻu ai, mo ha mataʻi ika kuo fakaheka ki ai mo ha foʻi mā. Pea meʻa ʻe Sīsū kiate kinautolu, Mou ʻomi ha niʻihi mei hoʻomou ika. ʻOmi ha niʻihi mei hoʻomou ika kuo mou toki maʻu ni. Pea heka ki vaka ʻa Saimone Pita, ʻo ne toho e kupenga ki ʻuta, kuo fonu ʻi he ika lalahi, ko hono lau ko e ika ʻe 153. Ka neongo hono lahi ka naʻe ʻikai maha e kupenga. Pea meʻa ʻa Sīsū kiate kinautolu, Mou ʻomi, ʻo fai hoʻomou pelekifasi. Pea naʻe ʻikai ha taha ʻi he kau ako ʻe fakatōtoa ke hūhū ange kiate ia, ʻo pehē, Ko hai tū koe? He naʻa nau ʻilo ko e ʻEiki ia. Pea meʻa mai ʻa Sīsū ʻo ne toʻo ʻa e foʻi mā, ʻo ʻoange kiate kinautolu, pea pehē foki mo e mataʻi ika. Veesi 14, ko hano tuʻo tolu eni ʻo ʻene hā ʻa Sīsū ki he kau ako, hili ʻene toetuʻu mei he pekia. Sio, nau toki ʻiloʻi pē heʻene ngāue mai e mataʻi ika, mai ʻo fai e tunu, ʻosi ko ia toʻo e mā, ka naʻe ʻikai ke nau lava fakatōtoa ke nau lea, pe ko Sīsū nai eni. Ko Sīsū nai eni, ʻoku ne fai he ko e meʻa pē naʻe fai ʻe Sīsū maʻa kinautolu. Pea naʻa nau, he kuo nau ʻosi ʻilo nautolu ko e ʻEiki eni, hangē ko e kalanga ʻa Pita naʻe fai. Pea meʻa mai Sīsū ʻo ne toʻo e foʻi mā pea ne ʻoange kiate kinautolu. Talanoa e ngaahi folofola ki ai, naʻa ne pakipaki mā hangē ko ē naʻa ne fai ʻi he pō ʻo e ʻohomohe. Mahino kinautolu, ko Sīsū eni. Pea toki hiki leva ʻe Sione he veesi 14, ko hono tuʻo tolu eni ʻo e hā ʻa Sīsū ki he kau ako hili ʻene pekia. ʻA ia ʻoku matamata he kosipeli ʻa Sione ko e hā ʻuluaki ʻene hā ko ē ki he lolotonga e kau ako hili pē ia ʻa e toetuʻu. Hā ki he kau ako naʻe ʻikai ke ʻi ai ʻa Tōmasi. Hā hono ua, ko Tōmasi ia. ʻOange ko ē ki ai ke taʻetui ʻa Tōmasi. Hā hono tolu eni ki he kau ako ko eni toko fitu naʻa nau ō ʻo fai ʻenau toutai ko ē. Mālie e talanoa ia, ʻo e hāhā holo ke fakamahino, hangē ko ʻetau talanoa kimuʻa. Fakamahino ʻa e ivi ʻo e toetuʻu, mafai ʻo e ʻOtua naʻe fakahoko ʻi he resurrected Jesus, ʻe Sīsū toetuʻu. ʻIkai ke ngata, naʻa ne hāhā holo ke fakamahino, kuo ne toetuʻu moʻoni. Kuo ne toetuʻu moʻoni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Hangē ko e ivi ko e talanoa naʻe mamata ki ai e kau ako ko eni toko fitu, fakatatau ki he hiki tohi ʻa Sione. Hoko leva e talanoa ia ki he veesi 15 ia ki he veesi 18, meimei focus leva talanoa ʻia Pita pē pea mo Sīsū. Ko e ngaahi fehuʻi mahuʻinga eni, langa ai ʻetau lotu, fai ai ʻetau fononga, fai ai ʻetau malanga. Ē, ko e pōtalanoa ko ē fai ʻe Sīsū mo Pita. Hoko atu ai veesi 15 ki he veesi 19. Pea kuo fai leva ʻenau pelekifasi pea meʻa ʻa Sīsū kia Saimone Pita, Saimone, foha ʻo Sione, ʻoku ke ʻofa kiate au ʻo lahi ʻia nautolu ni? Pea ne pehē ki ai, ʻIo, ʻEiki, ʻoku ke meaʻi ʻoku ou ʻofa moʻoni kiate koe. Pea ne folofola ki ai, Fafanga siʻeku fanga lami. Pea hoko atu e veesi 16, pea ne toe meʻa kiate ia, ko hono tuʻo ua, Saimone, foha ʻo Sione, ʻoku ke ʻofa kiate au? Pea ne pehē kiate ia, ʻIo, ʻEiki, ʻoku ke meaʻi ʻoku ou ʻofa moʻoni kiate koe. Pea ne folofola ki ai, Tauhi ʻeku fanga sipi. Pea ne meʻa kiate ia, ko hono tuʻo tolu, Saimone, foha ʻo Sione, ke ʻofa moʻoni kiate au? Pea mamahi ʻa Pita he tuʻo tolu ʻene pehē mai, ʻOku ke ʻofa kiate au? Pea ne pehē ange, ʻEiki, ʻoku ke ʻafioʻi ʻa e meʻa kotoa pē. ʻOku ke meaʻi ʻoku ou ʻofa moʻoni kiate koe. Pea folofola ʻa Sīsū kiate ia, Ke fafanga siʻeku fanga sipi. Ē, ʻoku ou tui, talanoa mahuʻinga eni, talanoa eni pea ʻoku ou kiʻi malangaʻi meimei ki he veesi 15 ko e foʻi pōtalanoa, ʻa e mahuʻinga ʻetau ʻofa, kapau ʻoku tau ʻofa ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, hangē ko ʻene fai kia Pita. Kapau ʻoku tau ʻofa ki he ʻEiki, tau fafanga siʻene fanga sipi, tautolu kau faifekau, kau sētuata, Kitautolu kau taki ngāue siasi, mo e ngaahi fata, kapau hangē ko kitautolu ngaahi tamai, ʻulu e ngaahi fā, tau ʻofa moʻoni kiate Sīsū. Hā e meʻa ke tau fai, tau fafanga ʻene fanga lami. Fanga lami ko e fanga sipi mate, naʻe talanoa e folofola, ʻoku ʻomai, talanoa ki ai e tohi Ngāue vahe 20, naʻe fakatau mai ʻaki e taʻataʻa ʻo Sīsū maʻa kitautolu, kau faifekau, ke fafanga pea tūtuuʻi e moʻoni, ʻa e tenga moʻui ʻo e folofola ki honau ngaahi laumālie. Pea ko ʻetau ngāue, ʻa eni ko ē naʻe fai kia Pita. Pea ko e ngāue ko ia ʻoku ʻomai, naʻa tau ō ai pē mo kitautolu, kau malangaʻi ʻo e kosipeli. Ko ʻetau ngāue ko e ngāue ko ʻetau ʻofa ia, kapau ʻoku ke ʻofa kia Sīsū. Ne? Hangē ko e fehuʻi naʻa tau fononga mei ai heʻetau ngaahi polokalama ʻetau pē mo, kapau ko e hā e meʻa ʻoku ke fie fai maʻa Sīsū. Ko e meʻa ʻoku ke fie fai maʻa Sīsū, tauhi e fanga sipi. Ne? Fafanga e fanga lami, talaki e fanga, malangaʻi e kosipeli. Ko e mahuʻinga eni maʻa kitautolu kau malangaʻi pea talaki e moʻoni e folofola. Ko ʻetau ngāue ia. ʻO kapau ʻoku tau ʻofa ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻO hangē ko e naʻe fai ʻe Pita. ʻEke tuʻo tolu, ʻeke ʻuluaki ke fakapapau, ʻeke hono ua, fiemaʻu ke pau, ʻeke, mahino pē ko e foʻi ʻeke tuʻo tolu ko eni ko e meʻa kuo pau ke mahino, ke fakapapau, ke fai. Fai, ʻoua ʻe fai fakalohuʻi mo fisi. ʻOua ʻe fai pē malanga ko e koloa pē ke lava. ʻOua ʻe fai e tauhi pē siasi ko e koloa pē ke lava e ngāue ha tākita. Ne? Fakapapauʻi e ngāue ʻoku te fai. Ko e fafanga e fanga sipi. Ko e hāʻanga ia ʻete ʻofa ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea naʻe fakamahino ʻe Sīsū kia, fakapapauʻi ʻe Sīsū kia Pita. Hili pē eni ko e ʻosi eni ʻa Sione vahe 21, hāʻele ʻa Sīsū ia. ʻO ne fekau fakaʻosi, Pita, fafanga siʻeku fanga sipi. ʻO hangē ko e naʻe fai ʻe Sīsū, taʻu eni mei he taʻu 12 ʻa Sīsū, aʻu ki heʻene taʻu 30, ko ʻene ngāue naʻe fai, ko e fafanga, tūtuuʻi e folofola ʻa e ʻEiki ki māmani. Ne? Pea ko ʻetau uki ia. Fakalotolahi ia maʻa kitautolu. Tau pule hangē ko e folofola ko e lea fakalotolahi ʻa Paula kia Tīmote. Malangaʻi e kosipeli ʻi he faingamālie mo e ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie. ʻIkai ko e tuʻunga malanga pē. Malangaʻi, fafanga e fanga sipi ʻi he ngāueʻanga, ʻi he ngaahi feohiʻanga, pea naʻa mo e ngaahi feohi ko eni ʻoku tau fai, he feohi tanoʻa, pea mo e faikava, mo e ngaahi meʻa ko e lahi ʻetau talanoa e ngaahi meʻa mole mo maumauʻi hotau taimi, feohi ko e faingamālie ke talanoa e moʻoni, fafanga ʻi ha potu pē. Loto fale e fāmili, tautolu ngaahi tamai. Uki e fāmili kotoa, fānau. ʻOua te tau fakatoʻotoʻo tautolu ke fai e ngaahi fatongia ngāue he siasi, mahuʻinga pē ia. Muʻomuʻa ange, uki, tūtuuʻi e tenga moʻui e kosipeli. Fafanga e fanga lami, fafanga e fanga sipi, hoto kiʻi fāmili, pea te tau hoko atu ki he ngāue e siasi, hoko atu ki he ngaahi ngāue e community. Kapau ʻoku tau ʻofa kia Sīsū, ko e meʻa mālie ke malangaʻi e kiʻi foʻi konga mei he veesi 15 ki he veesi 17. Toki hoko leva ʻa Sīsū ia ke ne folofola he veesi 18 pea mo e veesi 19 pehē: Ko au ē, ko au ē ʻoku ou tala atu, ʻi hoʻo talavou naʻa ke ʻai ʻe koe ha noʻo, pea ke ʻeveʻeva ki ha potu pē te ke loto ki ai, ka ʻo ke ka motuʻa, te ke mafao atu ho nima kae nonoʻo koe ʻe ha taha kehe, pea te ne fua koe ki ha potu ʻoku ʻikai te ke loto ki ai. Veesi 19, fakaʻuhinga leva ʻe Sione ia e folofola naʻe fai ʻe Sīsū. Pehē ʻe Sione, naʻa ne lea pehē, ko ʻene fakatatau atu ʻa e anga ʻo e mateʻanga te ne fakaongoongolelei ai ʻa e ʻOtua. Pea hili ʻene lea ko ia naʻa ne folofola kiate ia, muimui mai kiate au. Hanga leva ʻe Sione ʻo toe fakaʻuhingaʻi e folofola, ʻa ia ko e talanoa ia pehē ʻe Sīsū, ko ʻetau kei talavou, tau lava hangē ko ʻetau kei mālohi, fai pē meʻa ʻoku tau loto ki ai, tau kei, ko e taimi ʻoku tau aʻu ai ko e toulekeleka mo e motuʻa, ʻikai ke tau kei fai ha meʻa. Ko e kakai kehe ʻoku ne fai mai meʻa kiate kitautolu. Noʻo honau tauteunga, ʻave kitautolu he ngaahi lotu, feituʻu, ʻikai ke tau loto tautolu ki ai, tau loto pē tautolu ki he puleʻi foki e fānau, hanga ia ʻo tauhi ko eni ʻetau toulekeleka, ʻoku fanga fakatapu. Ka ʻoku ou tui hanga leva ʻe Sīsū, ʻe Sione ʻo fakaʻuhinga, ko e ʻuhinga ʻa Sīsū ē ko eni, ko ʻene talaki hangē ko ʻene fakalotolahi ko eni fai kia Pita. Ko e talaki e ongoongolelei pe fakaongo atu e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi, ʻe ʻi ai hono ngaahi matamataʻau, ʻe ʻi ai hono ngaahi faingataʻa, hanga he kakai ʻo ʻave kitautolu ʻo tuku pilīsone, feituʻu ʻoku ʻikai ke tau loto ke ʻave ki ai, ko e ʻuhinga pē ko ʻetau tuʻu kāivi he moʻoni ʻa e folofola. ʻOku ou tui pē ko e ʻuhinga mālie pē ke fakalotolahi ko ē naʻe fai ʻe Sīsū kia Pita ke fafanga e fanga sipi. Talamai ko ha ngāue faingofua. Ko e ngāue ko hono pole. Ka ko ʻene faingofua pē naʻa tau ʻilo fakapapau, ko Sīsū pē te ne fai e ngāue ʻo fakafou ia kiate kitautolu. Taimi ʻe niʻihi ʻoku tau faʻa malangaʻi kitautolu pea tau hangē ʻoku fakafoʻi kiate kitautolu, kuo pau ke tau fou he ngaahi faingataʻa, tau fakatokangaʻi ange. ʻI he hili ko eni hāʻele hake ʻa Sīsū, pea mo e fekau naʻe fai kia Pita mo e toenga e kau ako. Pau te tau fakatotolo kotoa he mateʻanga, hūfanga he fakatapu, e kau ako. Naʻe mate faʻahinga ko e kilisiua, tautau fou hifo e faʻahinga, hūfanga he fakatapu, mo e ngaahi mateʻanga fakamamahi kehekehe naʻa nau fou ai he moʻui. Ko e ʻuhinga pē ko e fakalotolahi naʻe fai ʻe Sīsū ko eni. Ke talaki, pea naʻe ʻeke atu, pau pē naʻa nau fononga he mamahi e sino, pea mo e, ka fiefia e laumālie ia, ko e ʻuhinga he ʻoku talaki e moʻoni ʻoku ou ʻofa kia Sīsū. Mahuʻinga ange ʻofa ko Sīsū, ʻi he faingataʻaʻia ʻeku moʻui, ko e ʻuhinga pē ʻoku talaki e moʻoni e folofola ʻa e ʻEiki. ʻE taukaeʻi kitautolu he tau tuʻu he moʻoni ʻa e folofola. Tau malangaʻi ko e fuʻu taimi ʻe niʻihi tau keuʻi e moʻoni e folofola, ko e ʻuhinga ʻoua te tau lea pē tokua naʻa ʻalu e kakai he siasi. Pe tokua naʻa ʻita mai e fāmili kiate au, pea ʻikai ke toe fai ʻenau fakaafe ʻanautolu mo ʻenau. Ko e ngaahi meʻa pē ʻoku hoko ia, ʻoku tau hanga leva ai ʻo keuʻi e moʻoni e folofola, ko e ʻuhinga ʻoku lahi ange ʻetau sio tautolu ki he feohi e matelie mo. Ko e talanoa ko eni ʻikai. ʻOku pau pē ke tau ʻofa kia Sīsū, fafanga e fanga, ta malangaʻi ʻa e moʻoni e folofola, tuʻu kāivi ai, he kuo pau pē ke ʻi ai hono ngaahi matamataʻau. Ka ko e matamataʻau ko ē hangē naʻe lea e fai he ʻOtua kia Mōsese, ʻalu koe he te u ʻiate kimoutolu ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo e māmani ko eni. Talanoa ʻe Mātiu 28. Te u ʻiate kimoutolu. Pea ʻoku ou tui pē au, ʻi he taimi ʻe niʻihi tau talaki, tau malangaʻi, faingataʻa haʻu kia Sīsū ko hano pole ko e ofi ki ai. ʻIo, mahino pē ka tau hanga malangaʻi ko ʻetau haʻu ki he afi, mo e faingataʻa ko ē, te tau tuʻu pē tautolu mamata. Tau pē Sihova ia maʻa kitautolu. Fua pē Sīsū ʻetau ngaahi kolosi. He ʻoku ʻi ai e melie, lolotonga e hou mo e faingataʻa. ʻOku ʻi ai pē foʻi nonga ia ai. Ko e nonga ko ia, ʻa e tokotaha ia ʻoku feohi pē mo Sīsū, tokotaha ia ʻoku nofo ki he moʻoni ʻa Sīsū. Ne? Hangē ke toe loloto ange fakalaumālie ʻetau nofo ʻo fakakaukau ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ne? Hangē ko eni naʻe toki mate e kau ako ʻi he ngaahi mateʻanga kehekehe hangē naʻa tau fakatalanoa ki ai. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi hangē ko e lea naʻe fai he tohi Fakahā, naʻe mamata ke hake hake e kau kofu hinehina. Pea ʻeke atu ko e hā, ko kinautolu ia naʻe mate he ngaahi fakamamahi māmani, pea naʻa nau fō honau kofu he taʻataʻa, hinehina e sino pea nau taau mo nofo langi. Ke pehē foki ʻetau moʻui. Ke pehē ʻetau pole ʻetau moʻui. Kuo pau ke tau ʻofa kia Sīsū, malangaʻi ʻene kosipeli, pea ʻoku kau ki ai hono ngaahi mata, ko e ngaahi matamataʻau ko ē ʻoua ʻe ilifia ʻalu ki ai. ʻOua ʻe manavasiʻi. Te tau ō tautolu ki ai, tau fuʻu nonga pē ia. Tā ko e ofi ia kia Sīsū, ko e ofi ki he afi. ʻAlu atu kita hangē ko e talanoa e toafa. Totonu ke toafa pakukā Saame 23. Tā ko e toafa lau mukamuka pē. Tā ko ē ʻoku ne pani lolo ʻetau ʻulu, fakafonu ʻetau ipu, tā te tou pili mai, ʻa e tāpuaki ʻa e ʻOtua, ʻetau fononga, ʻe fai e ngāue, hangē ko eni ko e fakalotolahi ko eni ʻe fai ʻe Sīsū, mo ne kole kia Pita, fafanga siʻeku fanga sipi. ʻOku ou tui ko e meʻa mahuʻinga ke malangaʻi, Sione 21 ia pea ko e veesi ʻuluaki ke taha ʻa Sīsū ki he kau ako, hoko ki ai e conversation, pe ko e talanoa ʻa Pita mo Sīsū, hoko ki ai e veesi 18 fakamahuʻinga kiate kitautolu. Ko e pole ke tau malangaʻi e kosipeli. ʻOku ʻi ai pē hono ngaahi houhou fonua. ʻI ai pē hono ngaahi matamataʻau. Kae fakafetaʻi, tau ofi atu tautolu ki he hou fonua ko ia, tā ko ē ko ʻetau tūʻuta ia mātuʻu ʻi he fonua he ʻoku ʻi ai ʻa Sīsū ia. Te ne ʻi ai ke fakalotolahi kitautolu, ke tau tuʻu kāivi he moʻoni e folofola. He ngaahi kuonga ni kuo kamata ke keuʻi e moʻoni e folofola, tau tuʻu kāivi. Neongo ʻetau kaiʻi kitautolu, neongo e fakatangaʻi kitautolu, neongo e ʻanuhia, hūfanga he fakatapu pe hangē ʻoku tuku hifo kitautolu he social media, pea mo e ngāue, pea mo e fononga he sōsaieti, naʻa mo e siasi, ʻalu e kakai, tokua ko ē ko ʻetau taukaveʻi he moʻoni, tuʻu maʻu pē kitautolu ai. He ʻi ai pē ʻa Sīsū ia ke fakalotolahi kitautolu. Ko e lava ia e ngaahi folofola ʻo e ʻaho ni, pea hangē ko e fakamoʻoni ki he himi ko eni 508. Ka ʻalu atu hoku ʻEiki ki ha meʻa, hake veesi fakaʻosi, hake he moʻunga pe hifo ʻa teleʻa. Te te muimui ʻo ʻikai te u fehuʻia, te te taki tonu ki he monūʻia. Muimui, te te muimui. Faingofua, faingataʻa, te te ʻahiʻahi. Hala tau he mate mo e moʻui, ka ʻi ai ʻa Sīsū, te te ʻalu ai. Talanoa ia e pole moʻui ko eni. Sai, Saame 30, fakamāʻopoʻopo ʻetau ʻato, Saame 30, mahuʻinga e fakahikihiki. Ko e ʻuhinga pē, ko e ʻohake kitautolu ʻe Sīsū pē mei he angahala mo e vanu ʻo e mate, ʻi he pekia pea mo e toetuʻu ʻa hono ʻAlo, ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ngāue vahe 9 veesi 1 ki he 20, talanoa ki he liliu moʻui ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Liliuanga e moʻui ʻa Saula ke hoko ko Paula, heʻene fakatangaʻi ʻa e folofola mo hono malanga e kosipeli, heʻene tuʻu he loto falelotu ʻo malangaʻi ko Sīsū ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua moʻui. Haʻu mai ki he tohi Fakahā vahe 5, talanoa e hiva foʻou. ʻIkai toe ha hiva foʻou ia. Pe toe faʻu ha hiva ha punake foʻou e ngaahi punake. Hiva foʻou ia, talanoa e Fakahā vahe 5 veesi 11 ki he 1, taau pē ʻa e Lami ne mate tāmateʻi, ke ʻoʻona e kolōlia, lāngilangi, fakafetaʻi, ʻēmeni. Talanoa ia hiva foʻou. Haʻu mai leva ki he Sione 21, veesi 1 ki he 1, talanoa e muimui ʻia Sīsū. Hā ʻa Sīsū ki heʻene kau ako, tuku ai e fekau, kapau ʻoku mou ʻofa kiate au, fafanga e fanga lami. Pea ko e fononga ko ia, pau pē ke ʻi ai e ngaahi taimi, ʻave kita ki he ngaahi feituʻu pē ke te loto, pole pea mo e houhou, tuʻu e fonongaʻanga talaki ongoongolelei, ʻalu pē ʻo malanga. He ʻi ai pē ʻa Sīsū ia ʻo fakalotolahi kitautolu. Te tau fou he hou, ka te tau aʻu pē tautolu ki he nonga e hala fononga, he tau tuʻu ʻo taukaveʻi e kosipeli, he ʻoku ʻi ai pē ʻa Sīsū maʻa kitautolu. Fakatauange ke ongo atu ʻa e folofola ko ʻetau huluhulu e folofola ʻa e ʻaho ko eni, te kimoutolu tokoni atu, ka te kimoutolu te mou malangaʻi e ngaahi folofola ko eni, tokoni pē kia kitautolu, tau manako maʻu pē ke fanongo ki heʻene folofola, fakalotolahi ki heʻetau moʻui. ʻO fongi kitautolu, fakahangē ko e fakalotolahi ʻaho ni, mahuʻinga taha pē lau e folofola. Lau e folofola ke mahino ke tau lotu maʻu pē. ʻAi haʻo polokalama ke ke lau e folofola. Lau e folofola ke ʻosi. ʻA tautolu kau malanga, he ʻikai ke mālie pea mo fakalaumālie malanga ka fai ke ivi mo e poto, ʻe mālie ia, pea fakalaumālie ia ha tokotaha ʻoku ne lau folofola. Ē? Lau folofola, ʻikai ke tau kei kumi tautolu ke fai fatu teolosia, mo e kau hisitōlia, mo e kau fakatotolo Tohi Tapu, tā ko ē maʻu pē he loto folofola. ʻA ʻete lau e folofola, he taukaveʻi ai moʻoni mo te malangaʻi e kosipeli ʻa e ʻEiki. ʻOfa lahi atu ki he ngaahi loto fale, mo e ngaahi fāmili kotoa pē, moutolu mou meʻa mai, kau malanga, kau faifekau, kaungā pilikimi. Tāpuaki pea fakamonūʻia fakataha kitautolu he folofola, ko ʻene akonekina kitautolu he ʻaho ni. ʻEiki, fakafetaʻi ko e folofola kuo ke hanga lilingi homau loto, fakaʻamu ke tō ʻa e tenga moʻui ko ia ki he ngaahi loto fale, ki he ngaahi moʻui, ki he fanga sipi ʻoku nau fofonga mai he ope, ʻEiki. Tō ia ki heʻemau moʻui ke fakamahino kiate kimautolu, ʻio ʻoku mau ʻofa kiate koe Sīsū, pea mau malangaʻi e kosipeli, pea mau loto lahi, pea mau fakatomala, hangē ko e ngaahi folofola, ʻo mau tafoki mei homau ngaahi ʻulungaanga motuʻa, ʻe mau fakatangaʻi koe Sīsū, ka mau hoko ko e ipu mātuʻaki fili ʻa e ʻAfiona. Tāpuekina siʻi ngaahi loto fale kotoa pē, siʻi ngaahi tamai, ngaahi faʻē, tāpuekina Tonga, siʻi ke hoko pē e kolona vailasi, ke tātāpuni e ngaahi meʻa lahi, e ngāue, falelotu, mo e ngāueʻanga ʻi Tonga, tāpuekina, ʻoua ʻe manavahē ka nau loto lahi pē, ko e ʻuhinga ko Sīsū, ko ia ʻEiki ʻa Tonga, ʻe kei fakalotolahi mau. Tāpuekina siʻi kakai Tonga kotoa pē he ʻotu muli, fakapaea, ko e kumi fonua, mo e langa fonua maʻa e kahaʻu e fāmili. Tāpuekina fakataha kimautolu mo e folofola ko eni. Tokateu ia pea fakatoka ʻi homau laumālie. Mahuʻinga maʻu pē mau feohi pea mau muimui ʻiate koe Sīsū. Faingofua, faingataʻa, maʻu ʻe ʻai pē ke mau fononga pē. He ko ʻemau fononga ʻa kimautolu ʻikai ko e māmani ko eni mo hono matelie, ko ʻemau taumuʻa mautolu ki ʻitāniti. Ke mau kaungā kau fakataha ai pea mo e hiva e hiva foʻou ko ia. Fakalāngilangiʻi ʻa ia ʻoku ʻafio he taloni. Taau pē ʻa e Lami ʻene mate tāmateʻi ke ʻoʻona e kolōlia, lāngilangi mo e ngeia. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi, homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakaafeʻi atu ai pē kimoutolu, ngaahi faingamālie, pau te ke mou subscribe pē mai ki heʻetau YouTube channel, ʻa e Ta ō pē mo koe Sīsū, subscribe mai ki he Ta ō pē mo koe Sīsū YouTube channel, ʻikai ke ngata ai, like pe follow mai ʻetau Facebook, kae mo Instagram, ʻe muimui pē kia kitautolu, fakalotolahi, ngaahi folofola, ngaahi ako malanga, ngaahi ako Tohi Tapu, fakalotolahi mai pē maʻa ʻetau moʻui, ko e ʻuhinga ko e pilikimi ʻoku tau fai mei taimi ki ʻitāniti. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā.